Ei zong kiminthang lel dan hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih guih theih kham theih tawh kisai in ah hong piankhiatna bel gen ngei zel hangin mah tawh 80 kum kim pawl ahi dingin ah nei ing. I gam sungah Tedim khuasung bangah Fancy Dai kici in ah a bawlten buh khuza a bawl ahih hang guih theih kham theih kizang in ah tua tawh i gam sungah khangnote, khangnote ci thapai ve hangin ah nupi papi zong a na uang zaw diam thei khang. Kisia lua mahmah, thudang peuhmah lut theih lo zah dongin ah a kimuh takteh Pawlnamkim, tua lai-in TCF nangawn om nai lo. Pawlnamkim siate kithuza in kizawn in ah thungen in ah video hoih lo a lakte, video zung neite kiangah zong thum mah in ah thugenpih in ah tuate muisiwa tawh kisai in ah i biakinn kimah hih thu kigen leh kum khat in khat vei ta beek gen le hang ci in ah tua tawh a kihih to hi in ah. In hiah i siate in ah DC pan, section pan siate in ah calendar sungah hong hih suk sisat ahih manin ah ei bang a kipai thei lo diak in ah zang hangin biakinn dangte ah zong ahi ding hi in ah, a hiang a kizang hiam kizang lo hiam ei bel sensit ding hi lo, eite thei khol khang mah tawh. A diakdiak in ah ei AG te pen i theihsa mah bangin ah Pasian i sianthona, Kha Siangtho i tenna biakinn pumpi i hih lam pen a uangsak nuam diakte i hih manin ah zatep tuibuk nangawn a zang lo pawlpi hi hang. Amen. Zatep tuibuk a zang lo pawlpi hi hang. Zu cih thadah tuate a zang lo. Tua ahih manin tuni in ah hih thu i lungngaih nadingin ah Kha Siangtho tenna biakinnpi i hihna dungzui in ah Lai Siangtho sunga Amalek mite thu tawh hong pan nuam veng aw. Amalek mi kici in ah Paikhiatna a lian 17, a neu 16na ah Amalek mite tunga gualzawhna pawi a kham Moses in ah mual tungah dingin ah lan khuam a let kawmsa in, gualzawhna lan khuam a let kawmsa in ah Jehovah Nissi, Topa in eite gualzawhna hi a cih kawmin ah Amalekte a khang a khangin kido ding hi. Ka do ding hi ci Pasian in. Tung lek hi i lai dana hi phiat pak maw, hi nai kei ei. Please. Tua Amalek mite tungah, Amalek mite pen a khang a khangin ka do ding hi ci-in ah Pasian ngiat in ah tangko in ah, a taktak pen tua ni-a a do uh, a zawh uh, Moses in ah a khut a lam nak leh zo, a khut a kiatsuk takteh let leuleu. Tua bang dana a kilaih ni loh pen Aaron le Hur in a khut a letpih takteh zo uh ahi ve. A zawh ni-in ah Jehovah Nissi, Topa pen gualzawhna Pasian a cih khit takteh Amalekte a khang a khangin ka do ding hi, Pasian ci veve. Tua ahih manin tom gen ni ei. Hih Moses siwa a kici guih theih kham theih, ci le sa i zongsatnate, hih leitung i hong piak tua a thanghuainate le dawimangpa i zat tua siatna na pen a khang a khangah i do den ding gal hi. Amen. Tua ahih manin tua pen a Lai Siangtho kamin ci leng Amalek ci ni in ah, Lai Siangtho tungtawnin Amalek i cih pen Esau, Isaac in ah Jacob le Esau ta hong nei in ah, Abraham ta Isaac, Isaac ta Jacob, Jacob pen a uzaw pen Esau, tua Esau i tapa Eliphaz in ah a zi neu tawh a neih a tapa min pen Amalek kici. Hih pana hih i gal, i khantawn gal pen hong piankhiatna ci-in a tomin a ciamteh leng, gamlak vakna sungah Balaam in ah prophet hong piu in ah, Israel mite i gal pen Amalek hi ding hi, ci. A cih zah khat a, Mosi le Israel mite hong pusuah khit teh, Egypt pan ah hong pusuah khit teh, lamkal ah San Tuipi zong kikhen ei, bai a, van pan zong vamim zong kipia ei, moh zong kipia ei. Kanaan gam lut kuan petmah dingah hong kithawi uh takteh, dangtak lua ahih manin suangtum pan tui hong phulkhia in ah, tua a dawn khit uh teh Amalek galte tawh kituak in ah hong kido uh hi. Tua ahih manin ah amau adingin ah Egypt a nusiat hang, Egypt galkapte San Tuipi ah tui a kiat mang hang, gal Amalek hong om veve. A tomin ah, ei zong i pianthak a mawhna sungah hong nung zuihzuih dawimangpa le mawhna pen a sih hang, i gal i mai-ah Amalek, i si i sa pan a i duh, i deih, i lunggulh, i zongsat, leitung tawh kipawl thanghuaina nate na na om veve. Hih lian mah hi pah hi. Ahi hang a lungdamhuai ah Pasian in ah, keiman a khang a khangin ka do ding ci ahih manin, ei tha bek tawh hi lo. Amen. Ei tha bek tawh hi lo. Ahasuerus a kici kumpipa hun lai-in ah, a ulian a pahtak mahmah Haman a kici khat om in ah, ama mai-ah a kun nuam lo, kumpi huang sungah a lut den Mordekai holua ahih manin ah Haman in ah that ding ci-in a gel hi. Khuam dawn sang mahmah tungah khailum ding a ci. Hong thau ngah semsem in ah, hih pa bek that kei ning in ah, a minam bup a that ding. Haman ahih kei leh Satan i vaihawm nop pen gu ding, susia ding, that ding hi ngiat. Tu dong mah tua pen ama i vaipi a neih hi Satan in. Tua pen Haman in zong tua ding hong gel takteh, kumpipa thuzawh ahih manin ah, kumpipa in ah gamsung khempeuh ah, pai a, tanin thoh pian in ah, cinya chet khat thoh pian in ah, thu zasak in ah, a khut zungbuh tawh seal tum in ah, ka gam sunga om Israel minam khempeuh a vekpi-in numei pasal si loin kithat tum ding hi, cih thu hong phuang ahi ve. I theihsa, a zi pen, tua kumpipa i zi pen Esther hi in ah, hih that lecin piang thei ding hiam? Ngaihsun pha in a cih takteh, ka thu pen kidop kik thei kei. Ahi zongin ah, chuenchet, Kawlte cih dan, chuenchet khat, a that dingah a pai galkapte do kik thei ding hi, cih thu khat nauhsettuai ah hong khah takteh, Pasian in ah Israel mite ompih ahih manin, kumpipa thupiakna tawh a kithat ding Israelte a do kik uh takteh, amau khat beek si loin ah a that dingah a kuante zo uh in ah, tua tawh Ahasuerus kumpipa hun sungin ah Mordekai, Esther a kipan a gam sunga om Israel minam khempeuh suahtakna ngah hi. Tua ahih manin tuni hih a that nuam Haman i cih pen Lai Siangtho sungah ama i khang thu i sut takteh maw, Haman pen Judahte bup thah dingah a vaihawm pa hi in ah, Hammedatha a kici Agag suan sung pana hong piang pa na na hi in ah, a tomin gen leng Amalek mah na na hi ahi ve. Amalek suante mah hi ei Haman pen. Tuni in ah nang le kei hong that nuam, i tanu i tapate a susia nuam, lampi tuamtuamte lakah kham theih guih theih zanga a gu ding, a susia ding le a that dinga hong vaihawm pen Amalek mah na na hi in ah, tua pen tuni a i galte lakah khat hi pah hi. Amen. Amen. A kitelna, kitel sam mate. Amalek ka cihte, muzisiwa na na ci un la. Muzisiwa ka cihte a Lai Siangtho kam Amalek na ci lianlian lelleu cun zong hi pah. In, i theihsa mah bangin ah, hih Amalekte pen Israel mite a do dingin ah bang hun in ah teng in ah hong kipan diak hiam cih leh, suangpi pan a tui a dawn khit phet in ah galte hong kipan hi. Tua hong gen ni, i pianthak a Khazih suangpi pan a nuntak tawntungna tui i dawn khit a kipan dawimangpa in ah vai a na hawm pah lian. Tua mah bel aman hong don khol lo in ah a kibang hi hang a ci dan hi. Pawlkhat hi hang a ci dan hi. Ka pawlkhat hi ah nu lian om in Sia Thang Note a tanu khat uh. Khatvei dawi lut i ci mai dia. Tonzang lamah a ciah pen hong tun kik ciangin a dam lo sa hong tung. Lupna tungah om hi napi in amah a dei thungetsak dingah a pai te a tun ma pekah aman na na thei in ah, ka nong pai peuhpeuh hang ei a kipawl hi hang ci. Na nuihsan gawp e, sia khawng upa khawng. Tua le kei zong ka khualzin ah ka tun tak ciang thunget ding om a ci ciang kei zong hong tua ci kha tam ci-in ah dah pian, lau sim pian khat a ka va luh le hong ci lo bilbel in ah kigal kha ngelngel nung a sungah tawh. In Pasian hehpihna tawh tun dam bek tham lo in ah kha sungah Pasian zat mahmah khat hong suak in ah, hih kha ninte in ah dawimangpa in ah i pianthak ma bel amah i kipawl a kibang ahih manin ah zong hong khoihkhoih se lo e maw. Thupha peuh hong piapia zaw sop lel in cin. A hiang suangpi pan a tui i dawn takte Amalek hong tho pah lian hi ei. I pianthak nak le gal nei i ngei. Sun tawh zan tawh hong encik den, hong bawh nuam, humpi hawk a a hawk lualua khat gal a i neih lam thei pah ding hi hang. Amen. Tua khit teh Amalekte hong kipat pen Kanaan gam a zuat kuan, Kanaan gam a lut dingah hong kithawi takteh Amalekte hong kithawi ahih manin ah, khangnote hi taleng, khangamte hi taleng, i ngimna khat, i tupna khat, i thungetna khat ngah a gualzo dia i kithawi, i gualzawh kuan laitakin ah zong Amalek pen hong kitulmawh mahmah thei hi. Kuamah a ko hi keng in ah, vuanthan khat hi in khasum sang in ah, bia khawng ne pah zezeh, sim zazen in ah, khasum khang in ah, numei ci zong om lo, pasal ci zong om lo, tua khawng zang kei pian kici, bia zi ahi lo Tedimte. I matutna, i gualzawh nadingah Amalek in hong pang hi. Tua khit teh Thuhilhkikna lian 25na sungah, na gim laitak, na tawl laitak penpen hun in ah zong Amalek in ah nasep kipan thei hi ci. Bang hang hiam cih leh i gimte ei le ei kihehpih, i tawlte ei le ei kihehpih. A tua a kua kham lai sam lo, gupna tan nang la hi pah lo a, sakawng khat tawh hi leng. Tua ve Amalek. Ihmu thei lo ka hih teh, ei kawng, ei le ei kihehpih gawp in ah, Pasian en nawn lo in, eima pumpi i khual luatna panin ah zong Amalek in ah nasep kipan thei hi ci. Gamlak Vakna a lian 14, a neu 1 le 2na tungtawn in ah, Egypt a lunggulh kikte, pian ngei, leitung na a lunggulh lote tungah zong Amalek in ah galphual in ah nei pahpah thei hi ci. Tuate Pasian om lo ahi mai tam ci-a i lungkiat mahmah, Pasian tung nangawn a i khasiat laitakin ah zong Amalek hong thoto lengleng thei hi ci. Tua teng ei lampang panin ah mataw thei kawmsa in ah Amalek pen do cih taka do a, sim cih taka sim a, nakpi tak mah a vai khat a i neih ding pen mimal a dingin, innkuan a dingin le pawlpi a dingin ah hong thupi ding hi ci-in ah tua khatna gen nuam ing ah hang ei. Amen. Tua ahih manin ah hih Moses siu ah i cih teng a huam zo ding hiam thei lo. A neu ah ka khensuk teh khatna zatep. Zatep pen i theihsa hi. Leitung bupin a kikham hi ta tun. Koikoi ah pai taleng vanleng tungah, meileng tungah, mawtaw sungah za kitep thei nawn lo. Tua pen a kikham. Tep leng a haivai khia mahmah hi ta. Tu mahmah zong maw khuasung khawngah za tep vuavuau khawng mu leng i lungsim khawng a haivai sa hi. A tawta diak ahi tam. Bang hang hiam cih leh leitung in ah a hoih loh lam thei a hoih takah a gen khit banah, mataw, a kikham laitak hi in ah, tua zatep khu pen a teppa a tepnu bek i tuap a susia hi lo in ah, a tua a khu a dikpih khak khempeuh zong a susia ahih manin ah, tua nang za duhna hanga na ta, na gei-a a tu khat, na tutpih khat, cin ah na guan phei mikmek ding cih pen a gitlo huai lo mahmah ahi ve. Na hih zawh mahmah kei leh nang kia bek khantuam khat ah tep ding hi mai. A hiang tua zawh nadingin ah Pasian in Amalek a khang a khangin keiman ka do ding ci ahih manin Topa tawh i pan le zawh lah ding hi lo. Amen. Halleluiah. I Kawlgam ah zong nidangin ah zatep a tuamtuam mataw, nidangin ah bel duza le khapawng bek a kithei hi na. Secret. A hiang gamdang pan ah a nam tuamtuam khawng hong lut takteh, cawnya pen golpipi inn ciacia a kihih pen i kumpi in ah tua pen kham ahi ve. Zatep cawnya khuasungah mu nawn lo kha ding hi hang. A om le zong kheleng zo ding hi ve. Kumpi lamah kheleng. Bem cih leh i kumpi in a kham hi. Cawnya lo ding. Tuate a zatep i tungah, a secret bu tungah zatepna in ah cidamna susia hi ci. ဆေးလိပ်သောက်ခြင်းသည် ကျန်းမာရေးကို bang hi ta, ကျန်းမာရေးကို ထိခိုက်စေသည် ci. Tua pen siavuan lam kipawlna panin ah meeting khat nei kik in ah hawmthawh ahih manin ah ဆိုးဝါးစွာ ထိခိုက်စေနိုင်သည် ci. Zatepna in ah cidamna pen nawngkaisak hi a kici pen nasia takin ah siasak hi ci-in ah a kammal zong hong laih uh ahi ve. I tep le tua mah theih gige a, a bu tunga, cawnya tunga na si ding hi a cih pen mah theih a tep zen ding hi cin. Sizaw vang i cih nop le maw? Tua lo thu dang om lo ci mai ni ei, zatep tawh kisai in ah cawnya nangawn a kiphal nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh mihing nuntakna susia. A diakdiak in ah zatep khu in ah i tuap pen khin king bangsak lian in ah sih hun lo ding pen kisi. Natna thuak loh ding natna tampi tak hong puak thei ahih man hi. Tua ciangin a khin zian lo guai, zatep le tuibuk pen mah tawh. A banah ka gen nop, Aizawl ah Sia Lalno, US a pai lai-in ah ciantak le hangtak a a gen khaini le kunpawng thu YouTube pana ka lak kik hi-in ah, a tua ama a hong zawzen dah ni-in ah, mah tawh ken hong gen kik leng ama gen dan lian in ah gen thei ning in ah. Kunpawng pen ci, Sia Lalno in ah India pana ko kiangah hong pai commission pan ci hiam aw, siamahte khat in ah a kibawlna company dong hong kileilahsak in tua ka va muh hi ci-a hong genna ah ci. Kunpawng a kibawl takteh kunti laka a muat a sia, kunti ngeina a kizang thei lo, buak ding teng lian a kigawizan hi ci. Kunpawng i a kung cianpi pen maw. Tua khitteh a bang ngaihsut nai ding hiam thei kha ngei. Thawlthem, manthem, palen. Tuate zong dektaka gawizan in ah, gawivui dikdek in ah, i mit ah a kitel zo lo zah dongah a vui dingin ah kigawi in ah, ahi a, bai a, manbilu khawng tawh en lehang hiamsia suah in ah hi mahmah lo hi ci, hanei tawh kibang ci. Hiah i taman mit tawh i et hang bel tua bel kilang zo lo. Kunti a sia teng le man gawi them teng kipawi in ah, tua lakah guai guza laka zusa za a kici mah tawh, zusate bumna. Tua nam khat zong khah uh hi ci. Tua khitteh Moses Siwan nam mah ahih manin ah, a kisuai thei ding, a kizongsang thei ding za hoih lo zong khah hi ci. Tua pen amau a tanmanna om in cin. Tua zong khah ngiat uh hi ci. In tua khawng teng deihtaka pawi dikdeka a thoh neuneu a, sumbo kha a kikhai ditdente mah tawh. Ko ka Kawlawm lai uh a ka nupa uh a lusawpna san ka dawp uh le, "Sia, no hihte zang maw?" ci. "Lusawpna hi lo maw?" ka ci uh le, "Hi kei e," ci. Tawta pet mah kai ve uh, Pasian hehpihna tawh ci ni mah tawh. In tuate sunga deihtaka bai a, a etlawm dingah hong thun uh in ah, tua a nak nekte, a nak muamte khat veivei suai lo liang in ah, a cil nangawn sia nawn lo in ah, a valh khak gawp a om takteh ci. Siavuanten tua a nungzuihna ah, tua thawlthemte i mit ah i muh zawh a vui ziau ahih hang, amah pen muat nawn lo ahih cianga i gilpi, i gilzang tua in ah, na na kui kha veve in ah, gilpi natna, gilzang natna, gilpi cancer i cih khawng a tamzaw pen tua pan hi ding hi a ci ngiat uh. Tua mah i ngap le lah muammuam ding hi mai lo diam, tua a tui khawng valh pampam zen. Khatvei nupi khat tua lamkal ah kibing tua in ah, "Sia," hong ci in ah, a kam sungah tuibuk dim a ciak palh suk in ah, a khitui vak pempam sa ka keu khat uh om ve aw. Hong dingsak sam kei ning e. Hi lak kong am. In khat veivei tua pen en i nek dinga, i zantak an ding le i meh dinga i lei ahi sam loh hang kivalh kha veve. Tua ahih manin tuhun takteh, ci-in ah, pawlkhat in ah, tuhun takteh gilpina la tam phadiak, cancer, cancer ci pahpah in ah, i cih khawng zong tuate pana a kingah tampi tak om hi ci. Tuate, tua pen kunpawng hi ven maw. Khaini zong pen a nam lian lo mahmah in maw tawh. Nep sungah na puak ahi hang maw, na gei a nam hi ei. I siatkhiat samsam khitsa ahi hang, a muam lote a deh nam peuhmah hi ei. Kineih theih ci hi kei maw tawh. Kineih theih ci dan hi kei. Tua a nam pen a bawlna munah ci, Sia Langlo gen hi. A bawlna munah a leitung bup ah a phian ding hi mawk ahih manin ah, nam lo mahmah in ah, tua pen a kicil ngiatngiat ci ahi ve. Khe tawh. Khaini pen bangteng a gawm hiam thei ka ngei, tua a nam veva pen mi dim kim in ah nam zo lo ahih manin ah a kicil hi in ah. A diakdiak in kuate kicilsak hiam cih leh, Jebette le thongkia tua Jebette le a si zongin, a hing zongin ci-a leitung nuntakna lametna a nei lo ci mai ni, miphakte kicilsak hi ci. Sia Langno bat a gen takteh, khaini khawng na muam uh teh cinthem khawng a om leh miphakte cin hi ci. A tua a cil kawma a cin khawng na na kia, vunthem khawng nangawn om ci. A deihtakah a nungzuih kik uh takteh maw, Germany lai pana research a bawl uh takteh. Tua in ah, khizahta a a kithoh pen mi a susia ding cih thei kei uh a, bang hang ahi tam cih tawh a thu a kan dan uh hi. In a diakdiak in ah hih khaini a ne a muamte in ah a naubu thih hamtang hi ci. A man kei leh lah sorry peuhmah in cin, sia pum khan nang gen zong za ngei ing. Tuate a dang mun dang panin ah zong a kigen om in ah, India gam a Bihar a kici state neu sunga om minamte a veka a sih tum theih nadinga thau tawh do lo a, tua tawh tatolh a, naubu tengsen nau a neih theih loh nading cih ngimna tawh a kipan pen leitung in ah kideih mahmah ahih manin ah a kikhawng hi ci. Amau thahnop pen Bihar minamte ading bek a a bawl ci. A hiang tua pen hauh lawh zet dan uh. Ei maw, Tedim ten zong muampi ei te. Pawlkhat khat i sumpi nangawn tua khong nam ngen ngat hi. Sum kikhiat sawnsawn mah tua sum nen khong a paipai. Tua zangte kiang pana i sansawn khong hi ding hi ve. Tuate mi i kisuamna, mi i kibumna khat pen en deitaka zang pha mahmah in a kidek zo lo cih zen pen Pasian mi khat a dinga a ngaihsut huai veve mah tawh. A lelh huai het lo thu khat ahihna tua a tom loin a gen nuam hi a ngei. Tua khitteh tu laitaka i Tedim innah zong pulung palangsa a sikala mah tawh i suktai i totaina a tamzaw pen a vekpi bel ci thei het kha ngei. Zu pan. Zu pen i pian ma peka a na kizang hinah tuhun takteh suk semsem, gilo semsem, mi pen susia zaw semsem cih pen i theihsa hi. May kha sung bekbeka Malaysia misi zu a a si pen Jane sung ang suak inah mi 40 khawng om inah, tua lakah Kawlgam pan ei mi li khawng na na kihel inah, a palikte nangawn inah limtaka man sungah hong suahsak uh inah, a palikte inah a kat kik uh takteh tua bangah a si pahpahte pen zu hinah a tuh Mandalay whisky kici hiau inah Kawlgam pana Kawlgamte thoh dan tua le a thawl tungah tazeh tuamtuam omte tuate a dawnte pen nawhsih mahmah dan a gen uh takteh mi le bai a mi sipuazi khong ti manggawp dem bel thei lo. Sen gam pana tu sawng tengah hong lut thak zu nam khat zong tawm man napin kikham ziauziau cinah tua pen bang ci dia zatang zangin kinei. In nidanga i pu i pate na a khantawn phiala zu a nek hanga a khansih sam lo hi napi in tuhunteh kum 30 kim i sih pahpahna pen zu ne veve a tuh na nei ta lai inah. A iang tua pen a dikna khat pen ci bilbel ding hi a. Tawm, tawm man mahmah. A iang la kikham pah lel ci. A tawmna a nisima nek den kei a tam man pipi khawng kihi zo nawn lo ci a tawm man mahmah ding inah kam khat khawng tawh am pah velvel ding pen a tawmna ut tam hawk uh ahih maninah tua pana na nek kik le si ding na hi aw ci. Thei kei ma nek kik in si hi ve hang aw. Hih pen dena i gen mah bang Amalek hi inah Pasian kammal tawh leng Topa tha tawh do a i zawh luat ding a khang a khang a Topa hong dopih i gal hi ei. A zo lamah pang ding dah Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Ahih kei leh do a kul lo dingin Topan ei teng hong siam ta hen ci ding maw. Tua hi leh zong vaitanna khat nei mah tawh. Guai i theihsa hi. Zu inah mi haisak. Zukham pen a hai hi pah lianlian. Kamtam sim zenin pawlkhat bang piakto biakbawk in zang nop phial inah mi gen ngam lo teng a man zong a gen gen ngam lo teng hong gen to manggawp inah zu ne le hi pan thu thei hi ve aw i cih depte amah a am lua hi inah. Lai Siangtho sungah i et takteh zu hanga siatna a ngah mi tam peuhmah hi ei. Thu dang hi lo zu ngiat. Belshazzar kumpipa a gam i a miuta nih khatvei nih bel ei a azani nih i ven mah tawh. A miuta nih a pawi nasa taka bawl inah kumpi inn sungah Belshazzar inah tua sunga zu hawm inah a zu dawnna hai pen a mawkmawk zang nuam loin Jerusalem biakinn a tulai kamin e ci nei tapidawte biakna haite Pasian a biate i khamai ngunai teng lai tua tu zu ne sai ta zen. Pasian pen heh lua kawm tungah khutbom khat lai gelhsak pan thu khensuk pah ding ve. A tua zana Belshazzar pen si ahi ve, gal in man. A gam kitam. Tua hi takteh tu khuna hong pawthak zu sang a manlang zaw lai-a Pasian pen lungkim het lo dan hi. A hang pen a dang hi lo inah biakinn van tawh zu ne hi se ta zen ahi ta, tua pen huathuai mahmah a sa Pasian. Amah lian simmawhna tetzauh lian ahi ciang maw. Tua na na hi ahih manin tuninah thei mah ing, thei mah ing, biakinnpi ka hi i cih khit nungsang tua sungah zu i thun leh Pasian bel deih dek lo mah hi. It pen hong itna khiam kei mah, a man tua deih lo. I pumpi tungah tua in na sem. Noah, Pasian mai a mu midik khat bek ka mu cia, a innkuan bup a tembaw lama a mote tawh bang tawh tuicin pana a suakta liliai. Pasian maipha a ngah Noah te. A Noah ngiat inah lenggahzu hong kham inah tua tawh a tate khat hamsiat suk inah leitungah tu dong siatna le phatna pen tonkhawm den kei nadinga hih pan zu na na khelkhal hi ve aw. Ci pong dih ni, Noah, ai khelkhal khat ai tam. A tipiuh ngam ding hiam ah thei keng inah lawmte kikup. Sia zum sungah ka kikup uh. Lenggahzu a tam nek lote zong sinnatna mah tawh si inah zu hi kei ve aw i cih hang. A theiten a genteh ci. Ci, ci sawnsawn ni. A theiten a genteh hih lenggahzu i dawnna tungah paninah bipu inah bel nuam hi ci. Tua ciah lenggahzu pen zong cing hang, sumzon nan nei hang, zong bilh hang. A iang a nek lamah i pilvang kei leh, mataw, a khantawnna ci ding maw, zu nennete i ngah natna nam, tua pen lenggahzu zong bipu in bel cici ciat ahih maninah tua zong a tu khang a dinah a ngaihsut huai khat ahi tam, mataw, a valkai piat va dawn gawp. Lot ah zong tua mah hi. A tanungakte nih inah a pa tawh suan le khak a neih theih nading ngaihsutna tawh a pa zu khamsakin tua tawh kiluppihsak ci ta lawm lo. Tua ahih maninah siat nadinga zawi a hong taktak pen bel bangbang ahi ta zaw a khang a khang inah thuciam lui thuciam thakah tuni dongah zu mah hi. A dau om inteh, a khau om inteh, bangbang ahi zong hoih kei. Mataw guai hoih kei. Pasian inah Amalek a khang a khang a ka do ding a cih mah banginah tunin Topa tha tawh hih zong a zo dinginah Topa a thakinah thupha hong pia ta hen. Gamdangte ei a bel lai hong, i mawtaw tungah lai hong suang ziau inah muyen ma mawng ya, mawng yen ma mu ya cin, mataw, zukham a hawl lo ding, i hawl laitak zukham lo ding cin. Lai kisuang ciang hi phot ei. Nua ka gen mah ban gamdangah gam khangto tenah tua pen nakpi takah kham uh ahih maninah sitai zuzen zukham a mawtaw a hawl ngei tua a muh a thih khate a mawtaw tungah setno khat thuahsak inah zu dawn maw dawn lo a theih nadinginah paih khat a mai-ah om inah tua sung deihtak mut uh e. Mut inah tua khitteh a gei-a a computer khat hong om inah tua tangah pass hong cin hong inah testing pass a cih takteh tua a mawtaw nu le kinu thei pan. A tua lo a a mawtaw nu thei lo dinga mipilten, Aussie zong na om e, US khawng, England khawngah tua pen gamdang khempeuh a zat. Tua pen ei mi pawlkhat inah a zi mutsak inah amah an zu namba a gei pana hawl. Hih tang hial sam hi ve aw. I tei dan pen mataw. Computer nangawn a kikhem zo hi dan. A zi ka mut, mut inah, dri, dong cin hong in ta, he, nga tai. Na koyo cin nu inah, a zu kham phing beng mah hawl. A siam dan uh, i gensa mah banga. Tua dan khawng ahi khak leh cinah. minute 5 maw, minute 15 khawng a hawl khit tak ciangah a mawtaw pen si leuleu. Tua khit tak ciang mut kik leuleu inah bangmah a cih kei leh a hawlsuak thei ding ahi. Tua ciangah a gei-ah a tute khat, a zu dawn lo khat mutsak se ta zen inah, palikte in a mat ciangah a kam pan a teh takteh, nang zu ne mah ci ei. Lun Kham hong ciah lai-a zong a gen mah tawh USA nuntakna Sia Kham Bawi tanu. Amah hua lamah Sydney thukhen zumpi a sem hi inah, ka buaipih pen ei mi teng mah hi ci. A diakdiak inah zukhamsa mawtaw hawl in palikte in man leh kham keng ci pongmawk. Tawm khat bek ka nek hi ci. Tawm ne ta lecin, tam ne ta lecin a gimnam tawh hih nasan in hong man hi ci. Ka kham hi kei. A kham in ken hawl ngei keng cin. Nial cih takah nial inah thong kian tua takah amah khan dinga Lun Kham mah kizawn zel inah, amau a i theih kul ding hi, amau a i zuih kul ding hi. Thatang nial zuak thu tawh min hong en limlem ta inah, i mawtaw sung nangawn tawh a kithuah khin ahih teh cinah ka kiphisian ni lo a cih mah bang inah. Tua hi ve aw. Mi mutsak lianga hawl in dawn teitei cih pen a zu tungah titsa nei mahmah zong hi khan in mah tawh. Hoih lo hi, hoih lo mahmah. Mihing nuntakna, innkuan nuntakna, Satan pen, ahih kei leh Amalek pen gu ding, sut ding, that ding, susia ding a cih mah bang inah, hih Moses si uh a khat peuhpeuh a zongsangte innsung pan inah gu sawk uh ahi ve. Innsung damiah a i cihcih taka i sumbawm koihna khat na na dai kha leh na na kiam lian. I tate zu lah kingawh vava ding hi thei lo. A dang lah hi lo. Inn sungah guta honpi khat i khawikhakna pen Moses si uh a pan hi thei. A tamzaw pen tua lopi a ngen lo a la vulvul liang cih pen om sam lo dan inah tua ding ei. Ka khelh leh lah a man lo hi in cin. Tuate hong sisak tanghial mah hi e, hong sisak mah hi. Hih Moses si uh a in mah tawh a that ding, susia ding, innkuan sung nopna, kha sunga nuam i sakna zong tua in hong susia inah. Biakinn sung bang siang gen dih ni, biakinn sung bang ta nupi hon khat a mai-a diang luatlat inah a tua khuk teng hi ven a nuam. Tua nunggual pek pan khua gal le tua nopna in hong ban lutsuk ding. A nunglam pen bang tawh kinai hiam cih leh Amalek tawh kinai. Om ci liang sam kei ni kinai. Hih pulpit lam hi leh tawmcik khat bang zaw deuh. Tua ahih maninah i dinmun i omna zong mah tawh. Tuni a nunggual a tute hong ci hi peuhmah lo kai maw. Na pusuah khak uh a maite nong pai nawn kei uh leh sorry peuhmah ding hi. Ai a mailam kituh diak cih khawng mah tawh. A inntek theithei, a khuangbul theithei cih khawng pen ei a ding zong thupi i sak nam hi na. Tua hi takteh Lai Siangtho sunga Noah-te, Lot-te, Belshazzar-te a kipan zu hanga a kisia tampi tak om a, tuni in ah i mitmuh mah hi tiktek ahih manin ah tua pen Amalek, tua Moses si uh a kici zatui zatangte pawl, guai tu hun takteh, tu hun takteh i Kawlgam bangah i zak ngei loh tetnge madein ci a mah tawh, naupangno khawng ngawhpih gawp in ah, tu laitak banga Victoria vai pen i thu a siang nai lo hi deuh hi ven maw. Naupangno khat kibuan. A vek ahih loh hang a tamzaw pen hih Moses si uh a zangte, Kawlte seihcuah si ci-in ah a lawpsak gawp, a ci le sa deihna teng a thosak gawp za nam khat om in ah, tua a nek uh tak ciang om thei nawn lo. Nupi mu leh, nungak mu leh, tuate ahih theih kei leh naupang nangawn tungah a tatkhelhna pen tua a tawsawn khat a om hi ve aw. Hih pen i gam sungah tu laitakin i Kawlgam bangah i lelh mahmah pen a kul lopi a kithahna le hih siatna a omna i a nung a, a nauhkuai a mah tawh Amalek pen မူးယစ်ဆေးဝါး hi. Ka genkhelh leh hong maisak unla, i Kawlgam ah lah thuman a thukhenna pen tawm mahmah, om lo bel ci ngam keng, tawm. Sum nei peuhpeuh in thu zo hi pongmawk. Tanau nei, ulian, meltheih neite in thu zo den kei inah. Hih pen tuni inah ei piangthakte man limtak a ngaihsun a thungetna tawh i gam zong i puah nading, i mailam a dingah zong thu hoih ahih maninah tuni inah hih zong hong gen hi mai ngei guai. Mi kim inah vei inah nei leng hoih inteh. Gentehna in i Kawlgam a thupiang ngei khat, hih cartoon sung khawng hong hih hih uh hi, na mah uh inah. Tamu lam pana, hih မူးယစ်ဆေးဝါး a kiman khat pen papi khat in a sel nading theih lo ahih ciangah a tawka a tep. Palikte in then tua laksak inah thong kia hi zen hi ve. Ahi hang i gam sungah mawtaw pi tawh a kinawn, container pi tawh a kinawn, tuate mah a lom a tangah a nawn vatvatte pen kiman lo. A kimat hang zong a thu a tuamtuam hong pai, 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 suakta ti kei mawk. Thuman om lo ahi aw i gamah. Ei i thuman ding bek kisam. Thuman om lo hi mai. Ka cihte kumpite gensia hi keng, kumpite ko hi keng. Thukhenna munah thuman sanginah tanau. A aw bang ki-rhyme zenzen maw, tua thuman om lo tanau om. Tua tawh vai kihawm ahih maninah ei pen Pasian ah kiptaka hoihtaka i din kei leh tanau nei lote hong kituak kha leh bangci. Thu hoih lo. Hih tanga gen ding a kilawm lo ahih leh lah phuicin inah ka lungsim hong zo veve ahih maninah tunung kal, nipi kal sunginah Fullate siapa Sia Dal Khup palikten a inn ah pai-in man inah kai inah thongkhia, zan khat thongkhia. A hang a dot uh takteh na pawlpi mite mah inah na zat without mawtaw tawh hong khia hi. Sia aw, ko hong man nuam kei lua ung. Khua sungah without a tang, a zang tam lua ka kimuh bawl lel uh hi. Tungsiah panna thu hong pai mateng tua bang dan ma zat lel dinga ko zong ka thei uh hi. Ahi hang hong kikhia na hih manunah kimat loh phamawh hi ci. Tuate i gamah siatna om hi mai ta. Deklam tuktum nangawn galsuak hi ta. Thumanna pen tawm mahmah ahih manin guai, hih Amalek pen i do loh phamawh ding hi ei. Amen. Amalek pen i do loh phamawh ding hi. Bukhual in hih takah လမ်းစည်းကမ်း ယာဉ်စည်းကမ်း zavai hong gen lai inah, nidanga Kawlgamah i lelh mahmah khat pen ယာဉ်ကြီးယာဉ်ငယ် kici inah, mawtaw nih a kitaih leh a mawtaw a gol zawzaw pen kigam hi pong ahi ve, a gol zaw. Mawtaw pi khat le jeep khat ahih leh a jeep in zo. Jeep khat le cycle ahih leh a cycle in lel inah, ahi lo, zo inah a jeep in liau. A thu lel. Mawtaw a neu le a gol a thu kikhen inah, tun tua tawh thu kikhen nawn lo ci inah, i kumpi inah zong thuman ahi ding. Kei bang mi ko ka bang zel diam thei lo. Nidang inah Yangon a ဆိုက်ကားသမားte a ni thapai a sum mu lo. A zi a ta nek ding dang om lo ahih cianga lanciate ah, lamneunate ah, deihtak a sik kawma mawtaw khat amau va nawk inah, ယာဉ်ကြီးယာဉ်ငယ် a ဆိုက်ကားte inah a deih zahzah mawtaw neite tung ngen e. Piak loh phamawh. Pia kei leh a ဆိုက်ကား nuai ah hiah sikzawl khat a nei, a tutna nuai ah a nei khitkhian uh hi. Tua tawh gualzo mawk inah, sum a muh kei uh leh mawtaw khat va nawk. A nawk pen amau in tua tungtawn ah amau sum ngah ta lawmlawm ahih ciang thuman a om loh takteh i gam pen cidam thei lo. Tuni kum pen tua zong hong laih ta maw taw. A lampi kua khial zaw hiam? Koi lampang ah kitaih kha hiam? Tua tawh thu hong khen takteh a man inah thu hong nei ding. Hih teng kong gen toh nenna takteh thudang hi kei in guai. Hih kham theih guih theihte inah mihing pen hong susia mahmah inah, Kawlgam bang tu laitak inah i gal tampi tak a omte lakah i gal lian mahmah khat hong suakta ahi tam maw? A theiten a gen takteh, nidangin ah Mexico le America gam kigamgi tengah Sia Thang Humte tua takah teng uh hi in ah, nisima Mexico pana muisei uh a pen US ah hong kituen den mawtawpi pei 10, pei 20. Pei ta mawtaw kol pipi tenah hong tuen to in ah, hong hawl to in ah, amau a tua neite in ah thauvui thautang tawh kop pah, a lim vel pian a mu ding a man ding a om leh kaplum in a mawtaw taisuak ci. Tua vive hi ahih manin ah, tua pen thu hong ngetsak un ci-in ah, tua America palikte in ah ko pawlpite bang thunget hong ngak uh kei ci. In tua pana a theihkhiat uh khat pen bang hiam cih leh, hih sangkahna sangphualte ah chuchen khawng, chocolate, nek theih tuamtuam, PK khawng, tuate lakah a muisisuate hel in ah, tua khangnote in a nek takteh suai lian. Koi pana pana, koi pana a sin hiam cih zong kina, a hiang a sangkahna pana duh mawk uh. Tua tawh amau tuate tungah zuak le sum ngah khawng, tua vive tawh hong sisen a bawl hi in ah ci. Amau sipuazi ding. Tua lai-a amau gam, amau kianga thupiang teng a gen pen kei a dinga tangthu gen, tangthu zak ka pat hi in ah. Tun guai, kei bel hong dong lian leu cin theih sam keng in ah, Tedim ah zong om hi kici. Guih theih kham theihte maw? A zatanga amau ngeina tawh hi nawn lo in ah, PK sung khawngah hel in, chuchen lak khawngah koih in. Tua hi takteh nupi gal gen vang lak leng, mi khawng in PK khawng piak le zong na ne ne kei lel leu cin, mi pen kigilo lel ahi aw. Tua suai leng a ei tawh, tua ne lo a om thei lo a ling damdam in tua ken le leitawi liang a gu liang a tua va lei ding hi ciang a tua ding a amau damdam a ahi. Tedim khua sungah zong om, Kawlpi ah zong tam mahmah kici. Pidawta bang a bel gen theih nawn lo hi kici liang ven mah tawh. Ei mite i khawl omna munte ka genna hi ei. Mi lak bek hi lo in ei lak nangawn ah mun hong ngah ci. Tua hi takteh tuni-a i neih ute naute hih anti drug, huih theih kham theih tawh kisai in ah vaipi khat mah i neih lel ding mah hi. I gam a dingin ah i gal mah hi. Amen. I pawlpi a dingin ah i gal hi. Amen. Tua hi takteh tua tawh i kinah vawh khak leh tu mah in ah kisianzon Pasian kiang nai ding hi hang. Ka thukup dak ka gen nop pen Saul kumpipa, Israelte kumpi masa pen hi. Mipi in teel in ah deih ahih manin ah nasia taka Samuel kudai pai a sathau a va nuh ngiat, sathau beiteih si a va pai a ordain a va piak mah tawh anointing a piak hi. Tua leh galsim ding Pasian in, lau ken Saul aw, ka sathau nilhpa na hih manin ah na gualzo ding hi. Na galte numei pasal kumpi nasem sila dawi a vekpi in that tum in, sit nei ken, va do in. A va do leh, a va do leh zo takpi. Tua a zawh pikpek pen Amalekte ahi ve. Ahi hang Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah Amalekte a zo hi napi in Amalekte kumpipa le a tua gam pana a ngah tuu bawng a limci a thau teng selsim in, inn nuai-ah koih in, inn sungah selsim in ah Samuel va pai, bangci na gal dona uh na lawhcing uh hiam? A, Topa na hong ompih ei. A, kizo lua hi mai. Nasia lua. Halleluiah a cih leh inn nuai-ah a bawng hong ham mawk. E, kumpipa, tua ka zak aw pen bang hiam? A gal zo cih bang Topa tungah biakna lui nuam ding hi cianga Pasian tungah biakpiakna a gawh dinga ta bawng hon khat kong kaih hi. Pasian lungkim nawn lo ta kamsangpa tungtawna Biakpiakna sang ken thumanna deih zaw ing. Thumang lopi a tua bawngta tal khawng tawh kei hong leh thoih kik sawm, tua bang tawh kingah lo. Thumang ding. Nong biak sang ken thumanna deih zaw hi. Na kumpi gam kisia ding hi ci suk pah. Ute naute, tua ahih manin ah Saul in ah Pasian thupiak bang in ah Amalek na na that lo ahih manin, Samuel nihna a lian 1na pan 10 ciang simsuk lehang, David in ah kumpi hong sep kipat lai in ah khatvei ama lamah mi khat a puan zong sia, a tawltuak mahmah khat hong tai phangphang in ah, "Kumpipa, kumpipa," dipkua liangah hong pai in ah, "Hei, nang koi pana hong pai na hia?" Kumpipa in a dot leh, "Israel-te galphual pana hong suakta hi. Israel in gal lelh hi, Israel in gal lelh hi." Koici lelh hiam? A si tawh a tai tawh min tua a site lakah Saul, Saul uh kumpipa le a tapa Jonathan zong si hi, a cih leh, David in pen Jonathan i cih takah amah ki-it uh. Saul zong aman mudah ngei ngiat lo. Tua leh Saul zong si hiam? Si mah. Si hi na cih theihna hong gen in, a cih leh, "Kumpipa, hih bang hi. Kei zong gal a tai mah, kigelh lel ahi ciah ka tai leh Saul pen ama teipi tuah na kingam in ah tangzo nawn mahmah lo a, vul ningniang na om in ah, a nung ka tun takteh, ka nungah a om khat om na hi vua," hong ci in ah, "Keimah om ing, kumpipa aw," ka cih leh, tua leh i nung panin ah galte hat lua mahmah in ah, hihte in hong pha leh kei hong that veve ding ahih manin, galte khutlum a ka sih sangin ah, hih ka teipi tuah ka kingap laitak mah in ah, nang kei hong dawt lum in, hong ci in ah, kei zong ka khuadak leh galte nai lua mahmah in, galte lah a thah loh phamawh, kei amah lah pua zo lo. Thah loh phamawh ahih man ama cih, ama hong sawl mang in ah, Saul kumpipa ken na na that ing. Hih tengah a kumpi lukhu hong sutkhia in ah hong ciahpih ing. Hih tengah a ban bulh pen kumpipa a zong hiah hong ciahpih ing. David hong pia. David in lamdang sa, aw, kumpipa si, si taktak hi mawk zen ve. A tapa ka lawmpa, ka zawlpa zong si mawk. Tua leh nang kua na le a cih leh, Amalek hi. Bang hangin ah Saul pen Amalek in that hiam cih leh, Pasian in thah dingah a sawl Amalek, aman that lo ahih manin ah Amalek in amah that hi. Saul in a thah loh Amalek kumpipa in Saul that kik hi. Tuni-a na pianthak a kipan Kha Siangtho biakinn na hih mana thah dinga, nial dinga, suksiat dinga Pasian hong sawl tua Amalek na thah kei leh tua in hong that kik ding ahi ve. Tua hi ziau. Na kha koi ciang tun ding, tua bel ken hong gen dah ning. Na pumpi bel hong that teltel ding hi. Na innkuan sung zong hong susia ding hi. Ama nasep tua hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih i gam buppi in ah guihtheih khamtheih vai tawh kisai in ah thungetna ni tua ni cia a neih sungin ah ei zong thungenin ki-apin eima mimal ah tua tawh i suahtak theih nadingin, i innkuan ah tua peuhmah i pauban het loh nadingin. Amen. Amen. Innkuan sung i dam hiah. Malakhi sunga na lo lai-ah kauphete na tumsak nawn lo ding hi a ci. Tun tua tungtawna kauphe tawh a pi tawh a no tawh a om lemlam khawng nangawn innkuan sungah zong om thei ahih man tua khempeuh a ven nadingin ah tuni Topa kianga i thunget ni ding hi ding hi ci-in ah tua a gen nuam hi ing ei. Amen. Tua ahih manin den ciah i lasak ding pen mawhna zol zui kei in, na zuih leh khial ding. A diakdiakin ah kei zong khangno pana khangkhia mah hi in. I khangno lai-a pen na kisin nuam e. Hoih hi a kicite zong sin nuam. Hoih kei ve aw, hih kei aw ci, keimah a kici teitei. Sin kha leng bel a pai lian hi thei. Sih lawh liang thei ahih manin hih i sin nopna, i kantel nopna pen a sia peuhmah ah i zat khak loh ding thupi ding. Tua pen tua la sungah mawhna in ah hong zol in cin tua zui het ken ci. Na zui le bak khial ngelngel ding hi teh. A iang khatvei zo phot le cin a zom hong zawh nop ding hi ci. Halleluiah. Khatvei zo phot le cin a zom zawh nop ding. Tate a ban bang ei ta. Pasal nakpi in do in lunggulhna mialpi Jesu en gige in hong zawhpih ding hi. Ka thukhup nadingin ah Korin masa a lian 10 a neu 1 pan hi le zong kicingin a iang 8 pan hong sim ning ei. Korin masa a lian 10 a neu 8 panin ah hong sim suk pak sai leng. Amaute pawlkhat in numei pasal mawhna a bawl manun ni khat sungin 23000 a si uh hi. Eite in tua mite bangin numei pasal mawhna bawl kei ni. Amaute pawlkhat in Khazih a ze-et bangun eite in ze-et kei ni. Tua mawhna hangin gul in amaute tulum hi. Amaute pawlkhat in thanghuai tat uh ahih manin a susia vantungmi in amaute a that hi. Tu-in hih thute in eite etteh dingin a piang hi a, hun nununga om eite hong hilhkholh nadingin a kigelh ahi hi. Gamlak vakna sunga lamkala si khempeuh i tapidaw nuntakna sungah Amalek ei hong ne tum kik ding ahih manin ah tuate phawk theih nadingin, tua pilna i neih nading, i kidop theih nadingin ah Lai Siangtho sungah a kigelh hi, ci a i minute hih lungngai ni in ah. Ka i patsa bek daite minute 1 bek. ဒီနေ့ မူးယစ်ဆေးဝါး တိုက်ဖျက်ရာနေ့ ဆိုပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ Tedim ဂိုဏ်းပေါင်းစုံအသင်းကနေ သတ်မှတ်ထားတဲ့နေ့မြတ်ဖြစ်တဲ့ ဒီနေ့ ဇူလိုင်လ တတိယပတ် ဒီနေ့ ကမ္ဘာကို ဖျက်ဆီးတာက မူးယစ်ဆေးဝါး၊ အသင်းတော်တွေကို ဖျက်ဆီးတာကလည်း၊ နိုင်ငံကို ဖျက်ဆီးတာကလည်း မူးယစ်ဆေးဝါးပဲ ဖြစ်တယ်။ လူ့အသက်တာကို ဖျက်ဆီးတာလည်း အဲ့ဒီမူးယစ်ဆေးဝါးပဲ ဖြစ်တယ်။ ကျမ်းစာထဲမှာ အာမလက်လူမျိုးတွေ ဆိုပြီးမှ ကင်ပွန်းတပ်ထားတာကို ကျွန်တော် သိရတယ်။ အဲ့ဒီအာမလက်လူမျိုးတွေကို ဘုရားရှင် ထာဝရဘုရားက အစဉ်အဆက် မျိုးဆက်တိုင်း ငါတိုက်ခိုက်မယ်လို့ ဘုရားပြောထားတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် မူးယစ်ဆေးဝါး ကနေ့ထိ ကမ္ဘာကို လွှမ်းမိုးပြီးမှ မျိုချဖို့ ကြိုးစားနေတဲ့အချိန်မှာ ဆေးလိပ်ကွမ်းစာကနေအစ လူကို ထုံထိုင်းစေသော ယစ်မူးစေသော အရာအားလုံး၊ အရက်၊ သေရည်သေရက်တွေ အားလုံးပါမယ်။ နောက် ဆေးပြားတွေပါမယ်။ စိတ်ကြွဆေးတွေပါမယ်။ အားလုံး အားလုံးကို ကနေ့ ဘုရားလက်ထဲမှာ ကျွန်တော် ဆုတောင်းခြင်းအားဖြင့် ဆက်ကပ်အပ်နှံရင်းနဲ့ အဲ့ဒီအာမလက်ကို ဘုရားက ငါတိုက်ပေးမယ်လို့ ကတိပေးထားတာ ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ဘုရားရဲ့ ခွန်အားကို မှီခိုရင်းနဲ့ ဒီမူးယစ်ဆေးဝါးကို ကျွန်တော်တို့ တိုက်ဖျက်ဖို့၊ ဆုတောင်းခြင်းနဲ့ တွန်းလှန်ဖို့၊ ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင် အဲ့ဒီအရာနဲ့ ပတ်သက်မိလို့ရှိရင်လည်း နောင်တနဲ့ ဘုရားရဲ့ ခွန်အားကို ရယူဖို့ရန် ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဆုတောင်းရမယ့်နေ့ ဖြစ်တယ်ဆိုပြီး အတိုချုံးပြီးမှ ကျွန်တော် ပြောသွားလိုတာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ Khai le i dinsa in ah tua la sakhawm ni mata. Mawhna zol zui kei in, na zuih leh khial ding. Na zuih leh bel khial ding, ba sin thei se lo ding. Na sin kha leh khial ding hi pah lian ci mata.